Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алевтина Николаевна Федорова. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Алевтина Николаевна, вӗрентӳ ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пырать. Шкул ачисем каникула каяҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри вӑл пӗлӳ парасси, тивӗҫлӗ пӗлӳ парасси, ҫавӑн пекех канӑвне те йӗркелесси. Кӑҫал пирӗн ачасем ӑҫта канма пултараҫҫӗ, мӗнле майпа ҫакӑн пирки каласа пама ыйтатпӑр та сире. Чӑнах та, Малина, эсир тӗрӗс калатӑр. Ҫулла пуҫланать, ачасем ытларах килте. Ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те хӑйсен ачисен вӑхӑтне тӗрӗс ирттерме, лайӑх ирттерме, усӑллӑ ирттермелле тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче паянхи кун 426 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Унта ӗнтӗ, мӗнле каламалла, хула ҫумӗнчи лагерьсем те кӗреҫҫӗ, шкул ҫумӗнчи лагерьсем кӗреҫҫӗ, палаткӑллӑ лагерьсем те пирӗн пур. Тӗрлӗ учреждени ҫумӗнчи лагерьсем те уҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисене кӑҫта та пулин ярас тесессӗн вӗсем чӑнах та вырӑнне тупма пултараҫҫӗ. Районсенче те йӗркеленӗ пуль-ха уйлӑхсене? Районсенче, хуласенче те, районсенче те пӗтӗм ҫӗрте ҫавӑн пек условисем ачасене туса параҫҫӗ. Атьӑр-ха татса калатпӑр, 426 вырӑн хатӗрлетӗр тесе. Пӗтӗмпе вара миҫе ача вӗренет пирӗн? 426 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пурӗ Чӑваш Республикинче 137 000 ытла ача вӗренет. Вӗсенчен вара миҫе проценчӗ лагере лекме пултарать? Ҫавсенчен пӗлтӗрӗн те пирӗн 102 000 ача тӗрлӗ канупа усӑ курса, лайӑх канса, сипленнӗ темелле, усӑллӑ ирттернӗ темелле. Сывлӑха сиплемелли вырӑнсем ӑҫта пулаҫҫӗ? Сывлӑха сиплемелли вырӑнсем вӗсем чӑнах та шкулсенче пулаҫҫӗ. Тата пире эпир калатпӑр хула ҫумӗнчи лагерьсем, вӗсем 18 штук пулаҫҫӗ. Тата палаткӑллӑ лагерьсем пулаҫҫӗ 53 штук. Тата санаторисенче те сменсем уҫаҫҫӗ. Тӳлевлӗ, тӳлевсӗррисем пур. Тӳлес пулсассӑн мӗн чухлӗ тӳлемелле пулать? Тӳлевсӗррисене пе кам усӑ курма пултарать? Тӳлев хакӗн те вӑл миҫе кун каннинчен килет. Смена ӗнтӗ ытларах вӑл 21 кун пулать. Ҫавӑн пек путевкӑсем вӗсем 14 962 тенкӗ тӑраҫҫӗ. Чӑнах та ашшӗ-амӑшӗсене хӑйсен ҫемье доходне пӑхса тӗрлӗ процент уйӑрса параҫҫӗ. Пирӗн путевкисем 5%, 20, 30 тата 50 процентне тӳлемеллисем пур. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗсем пӗтӗм хакне тӳлес килсессӗн 14 962 тенкӗне вӗсем ун пек те путевка илме пултараҫҫӗ. Вӑтамран 15 000 тӑрать пулсассӑн путевка, калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесем вӗсем миҫе процент тӳлеҫҫӗ? Унта ача шучӗпе мар, унта ҫемьен доходӗнчен ытларах Тупӑшне килет. кура. Тупӑшне кура. Пирӗн ӗнтӗ путевкӑсене илме ашшӗ-амӑшӗ заявлени ҫыраҫҫӗ. Вӑтӑрмӗш числора пирӗн шӑмат кун, вӑтӑрмӗш мартра пӗрремӗш этапӗ пулнӑ, тапхӑрӗ пулнӑ. Кунта ӗнтӗ ытларах тӗрлӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене валли путевкӑсем илме заявлени ҫырма пулать. Ку ҫемьесем ӗнтӗ путевкӑран пилӗк процентне кӑна тӳлеҫҫӗ. Вӗсен шутне эпир кама кӗртетпӗр? Вӗсен шутне ӗнтӗ эпир кама кӗртетпӗр? Опекӑра тӑракан ачасене кӗртетпӗр. Ҫемье йывӑр пурӑнакансене, тӗрлӗ ситуацине лекнисене ытларах ҫаксем. Паянхи кун Чӑваш Республикинче ҫак вӑтӑрмӗш числора, вӑтӑрмӗш мартра иртнӗ тапхӑрта ҫитмӗл ытла процент путевкисене ашшӗ-амӑшӗ илме заявлени ҫырнӑ та. Ҫитмӗл проценчӗ хӑҫан ҫын пулать ҫак тапхӑр вӑл? Ҫак тапхӑр вӑл халь мӗнле пулать? Пирӗн тӑватӑ тапхӑр. Мартӑн вӑтӑрмӗшӗнче пӗрремӗш тапхӑрӗ пулать, иккӗмӗш тапхӑрӗ апрелӗн улттӑмӗшӗнче ӗнтӗ ҫак шӑмат кун пулать. Кунта Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Канаш районӗнче пурӑнакан ачасен ашшӗ-амӑшӗсем шкулсене килсе заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ вӑл апрелӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче пулать. Кунта ӗнтӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан ачасен ашшӗ-амӑшӗсем килме пултараҫҫӗ. Апрелӗн ҫирӗммӗшӗнче ытти районсенче пурӑнакан ачасен ашшӗ-амӑшӗсем заявлени ҫыраҫҫӗ. Ӑҫта пымалла евит ҫырма? Евит ҫырма мартӑн вӑтӑрмӗшӗнче социаллӑ центрсене килнӗ ашшӗ-амӑшӗ. Ытти тапхӑрсенчен те ашшӗ-амӑшӗ шкула килсе заявлени ҫырать. Шкула кӗрсе ҫырмалла. Енчен те вӑл шкул ҫумӗнчи лагерь пулсассӑн, а енчен те хула тулашӗнчи лагерь пулсассӑн? Хула тулашӗнчи лагерьсене те, ҫак ӗнтӗ мӗнсене тапхӑрсене эпӗ хула ҫумӗнчи лагерьсене валли ҫырмалли заявлени пирки каларӑм. Канса килнӗ. Хыҫҫӑн енчен те ача-пӑча е ашшӗ-амӑшӗ кӑлтӑксем асӑрхать е ҫитӗнӳсем пирки каласшӑн, ӑҫта пӗлтерме пулать кун пирки? Кун пирки ӗнтӗ пирӗн вӗрентӳ министерствине пӗлтерме пултарать, мӗншӗн тесен ҫак канмалли вырӑнсене йӗркелесе пыракан ӗнтӗ вӗрентӳ министерстви пулса тӑрать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен кӑмӑлӗсене пире звонить туса ҫырса пӗлтерме пултараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах лагерьсен сайчӗсем пур, сайтсен ҫинче адресӗсене пӑхса чӑнах та унта та ҫырса яма пулать. Ҫак таранччен мӗнле ҫитменлӗхсемпе тӗл пулнӑ, мӗнле ыйтусене сӳтсе явма тӳр килнӗ, тен, ҫавра сӗтелсем хушшинче? Ҫавра сӗтелсем хушшинче те тӗрлӗ ыйтусене эпир сӳтсе янӑ. Чӑнах та паянхи кун ҫак сывлӑхпа кану лагерӗсенче ирттермелли требованисем питӗ вӗсем кашни ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ, вӗсем ҫирӗпрех пулса пыраҫҫӗ тесе каламалла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак лагерьсен пуҫлӑхӗсене эпир ялан мӗнле ӗҫлемелли пирки систерсе, каласа, вӗрентсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ енчен те, ачасен енчен те лайӑх мар отзывсем ан пулччӑр тесен тесен питӗ лайӑх ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫал япӑх ӗҫлесен тепӗр ҫул вӗсем патне ачасем килмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуҫлӑхсен шайӗ ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк тесе каласшӑн эпӗ. Алевтина Николаевна, эпир сывлӑха сиплемелли лагерьсем пирки каларӑмӑр. Ҫавӑн пекех ачасене спортсменсем валли уйрӑммӑн калӑпӑр, культурӑпа ытларах ҫыхӑннӑ ачасем валли те уйлӑхсем хатӗрлетӗр эсир, ҫапла ведь? Чӑнах та, эпир тӗрлӗ ачасем валли тӗрлӗ сменӑсем хатӗрлетпӗр. Пирӗн те кӑҫал 16 профильлӗ смена пулать. Вӗсем спортпа туслӑ ачасене валли, музыкӑна юратакансене, тата пирӗн те РДШ текен смена пур, художниксем валли сменӑсем пур. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ чӗлхене юратакан ачасен валли те сменӑсем хатӗрлетпӗр. Пирӗн ӗнтӗ ҫак министерство, вӗрентӳ министерстви пуҫарӑвӗпе Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхине юратакан ачасем валли Эткер текен смена пур. Ҫакӑнта ӗнтӗ тӗрлӗ ытти регионсенче пурӑнакан ачасем те килеҫҫӗ. Ҫак ачасене йӗркелесе тӑма питӗ яваплӑ ҫынсем кирлӗ. Вӗсене пӗр вожатый тетпӗр. Мӗнле суйлаҫҫӗ, ӑҫтан тупаҫҫӗ вӗсене? Вожатыйсем мӗнле ӗҫленинчен те чӑнах та ачасем хӑйсен вӑхӑтне мӗнле ирттерни те килет. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ан пӑшӑрханччӑр тесен те ҫак вожатыйсене чӑнах та эпир вӗрентетпӗр. Ытларах ӗнтӗ вӗсем пирӗн университетра вӗренекен студентсем. Вӗсем пирӗн Чӑваш Республикинчех вӗренеҫҫӗ. Малтан мӗнле вожатый пулса ӗҫлемеллине, ачасемпе мӗнле ӗҫлемеллине, ҫав вӑхӑтрах ведь инкек-синкек те сиксе тухма пултарать. Васкавлӑ пулӑшу мӗнле памалли таранччен эпир вӗсене вӗрентетпӗр. Ҫакӑн пек вӗренсе алла документ илнӗ хыҫҫӑн кӑна вӗсем лагерьсенче ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Апла пулсан, пӗтӗмӗшле канӑва йӗркелеме пирӗн Чӑваш Енре хатӗр. Хатӗр. Условисем эпир туса панӑ. Паянхи калаҫушӑн тав сӑмахӗ калас килет, Алевтина Николаевна. Пирӗн калаҫӑва илтсессӗн ашшӗ-амӑшӗн, ҫавӑн пекех ачисен кӑмӑлӗ ҫаврӑнасса, вӗсем хӑйсен канӑвне хитре, усӑллӑ йӗркелессе эпир шанатпӑр. Аса илтеретпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм пулчӗ. Пирӗн тӗпелти хӑна Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алевтина Николаевна Федорова пулчӗ. Ҫуллахи канӑва епле йӗркелесси пирки калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа хамӑр калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.